Siullermik komiteessarsioratta pissarsinnginnatta innuttaasuninngaanniit taava marlunnik pissarseriaratta siulersuisuni ilalluta komiteeliornikuuvugut. Assigiinngitsutigut aaqqitassat, aaqqissuussinermut tunngasut, erinarsornermut tunngasortaqanngisaat ingerlattussaallutigit. Komitit sulinissinni piareersaasiornerani arlaatigut suna unammillernartoq annerpaajusumava? Unammillernartunik annerpaajuvoq soorlu assigiinngitsutigut nunaqqatitta suleqatiginiarneri taavalu aaqqissuutassat imatut ikioqatigiilluarnikuunermut annertuumik unammillernartorsuarnik toraangaqanngilagut. Taamatut ilaanngitsumik aaqqissuiniaraanni aningaasat pisariaqarput. Taakkutitartaami. Tassa taakkununnga tunngatillugu sioqqutsisumik qinnuteqarnikuugatta assigiinngitsunik aningaasaateqarfinnut, taakkua aningaasaateqarfinnut tapiissutissinikuulluta, taamaalilluta qujanartumik tapiiffiginikuugamitsigut assigiinngitsut suliffeqarfiit tassa Qaasuitsup Kommunianinngaanniit tapiiffigitippugut, taava Nunafondiminngaanniit, taava Tips og Lottominngaanniit, taavalu Royal Arctic Havneservice aamma Pilersuisut Uummannaq, Qaleralinniap Peqatigiiffia Uummannaq, taava Sigguk ApS, taavalu pisiniarfiit ilaanninngaanniit aamma pisiniarnitsinni procent aalajangersimasut akikillisaavigineqarluta. Andrea, erinarsoqatigiinni peqataasut maluginiarakkit, ila avannaani illoqarfiit arlallit imaluunniit nunaqarfiit arlallit aamma peqataatitaqanngillat. Soormitaava una? Tassa ajornakusoorsimavoq maanga Uummannamut ornigunniarneq. Ilaatigut pissutaallutik angalaniarnerup akisunerujussua. Upernavimminngaanniit ilaasoqartussaanikuugaluarpoq. Upernavimmi taava aamma Sønderborgimiut ilaasussaanikuugaluarlutik. Kisianni akissaaruppallannertik tunngavigalugit ilaanngitsoorput ajoraluartumik. Taama eqqaasinnaavara nunaqarfimmiugut amerlanerit ilaasinnaagaluartut peqatigiiffimmut AS-imut ilaasortaannginnertut peqqutigalugu ilaanngitsoornikuupput arlallit. Aamma ilaaniarneq akeqarami ilaasortaanngikkaluarluniluunniit ilaaniaraanni 500 kroneqarami taava ilaatigut immaqa aningaasarteqanngikkunik imaluunniit katissaqarsimanngikkunik ajornartilaarnikuugaat taamaannera. Kisianni nunaqarfipput ataaseq Ikerasaat ilaanikuupput. Aamma taanna nuannersorujussuuvoq aallaqqaammut peqqaamik ilaaqqaarlutik. Avannaata Erinarsoqatigiiffimmi ilaaqqaartaakka assorsuaq nuannaarutiginikuuvoq. Eqqaasat una AS sunaana? AIS, Avannaani Erinarsoqatigiissutip Inuiaqatigiiffia. Aallartikkassiuk, aallartikkassi tikipput ila erinarsoqatigiit. Qanoq aaqqissuineq piva? Tassa sioqqutissumik inissarsiornikuusimavugut taavalu oqaloqatigiittarneq aallaavigalugu atuartut angerlarsimaffiat attartorsinnaasimavarput qujanartumik taavalu tikittussat tamarmik inissaqarlutik. Taava assi taamatut tikiffissaa taavalu sumiiffissaa qulakkeerlugit tikeralermata niuffiortaarlugit ilitsersorlugillu pisimavugut. Isumannaallisaanermut tunngasut aamma taakku isumagalugit. Inuit tassa 40-50 tungaanut tassa tikeraramik. Taanna iluffatsitut oqaatigerusunnarpoq aamma piffik annertuut silagissorsuugatta angallamik tikeraramik. Assut qujanarami sila alianaannera taamaalilluni ima ernumanarani aggikaanerat alianaaqqimmat. Taamatut ila angisuumik aaqqissuiniaraanni aningaasat pisariaqarput. Taakkutitartaami. Tassa taakkununnga tunngatillugu sioqqutsisumik qinnuteqarnikuugatta assigiinngitsunik aningaasaateqarfinnut, taakkua aningaasaateqarfinnut tapiissutissanikuulluta, taamaalilluta qujanartumik tapiiffiginikuugamitsigut assigiinngitsut suliffeqarfiit tassa Qaasuitsup Kommunianinngaanniit tapiiffigitippugut, taava Nunafondiminngaanniit, taava Tips og Lottominngaanniit, taavalu Royal Arctic Havneservice aamma Pilersuisoq Uummannaq, Qaleralinniap Peqatigiiffia Uummannaq, taava Sigguk ApS, taavalu pisiniarfiit ilaanninngaanniit aamma pisiniarnitsinni procent aalajangersimasut akikillisaavigineqarluta. Taanna aningaasatigut matut ingerlalluarsimavusi. Tassa taamatut misinnarpoq aamma peqatigiiffittut aningaasanik naniartaarnikuugatta akuttunngitsunik qujanartumik ikioqatigiinnitsigut aamma taanna pissarsiffiginngatsiarnikuugatsigu iluatsissimasutut oqaatigerusunnarpoq. Ataasinngornermi nuutsersornermi ilitsersuisoqarpoq ulloqeqqata siornani taava ulloqeqqata kingornani sungiusaqatigiissinnarluta unnukkut erinarsuutini tusarnaartitsivugut innuttaasunut, tassani innuttaasut 150 missaat peqataasut oqaatigineqarpoq. Taava ullup tullissaani aamma taamatut ingerlavugut, taavalu unnukkut tussiutini tusarnaartitsilluta aamma. Taava tassani 200 sinnerlugit inuit peqataallutik. Taava ullut sisamassaanni tassani pingasunngornermi erinarsuutinik, erinarsuataarutinik guitarernertalinnik assigisaanillu nipilersuutinik atortoqarluni tusarnaartitsinerit aamma ingerlapput. Innuttaasut peqataaffigilluagaanni aamma innuttaasut ilaanni kaagini assigisaanillu tunitittaaratta kaffitilik kaagini tuniniaallutalu aamma pausernermik ingerlannikuuarput. Assut nuannerluni taakku ingerlanerat tusarnaartitsisarnerat. Taava sisamanngornermi, sisamanngornerup ingerlanerani isumaqatigiissimavugut siullermik sisamanngornermi pisussaagaluit pingasunngornermi nuutillugit, napparsimmaviup eqqaani atuivugut, taava Iliviammi aneerasaartarfiani aamma erinarsoqatigiit tamakkeqqalluta atuivugut, taavalu oqaluffiup eqqaani aamma atuilluta. Taamaalilluta innuttaasunut aamma avammut saqquminissaq taanna malinnaatitsinissaq pingaartikkatsigu. Taava aqaguani Niisimaa illuanukarpugut. Tassani ima Avannaani Erinarsoqatigiit Suleqatigiiffiat ullaatungaani ataatsimiisitsivoq assigiinngitsutigut siunnersuutissat paasissutissat isumaqatigiissutiginiakkallu assigiinngitsut eqqartorneqarlutik. Taava tassani aqaguani imaat, aqaguani ingaasariartugut Niisimaa illuani, illuata eqqaani. Taava taakani neqinik siaasakkanik grillerilluta kaffitilik assigiinngitsullu tassani ataatsimooqatigiissutigivugut taavalu aliikkusersoqatigiilluta aamma. Toqqorsisaarnerit aliikkusersoqatigiinnerit. Taavalu pattallutalu noorlutalu aamma ingerlavugut. Assut nuannisarpugut aamma taakaniikkatta. Tunniussisoqartarmat. Pisut tamaat ataatsimut isigalugu nuannersorujussuarmik ingerlavoq. Taavalu iluffakilluartutut uanga misigisimavara aatsaat taamatut annertuumik suliniummi aaqqissuusseqataanermut aatsaat peqataangaaraluarlunga iluatsilluarpoq nuannisaqaagut aamma tikeraarut assorsuaq nuanneramik peqataallutillu nuannisarlutillu pigamik nuannisaqatigiilluta pigatta. Soorlu inuit 50, 60 tungaanooratta, tamakkerluta taava isumaqarpunga iluatsilluartoq aamma una eqqaalaarusullugu siunniunnikuugatsigu maani tikeraartoqarnitsinni immaqa Uummannami nerisassat. Nerisassat immaqa tusaamaneqartartut maanngaanniit taakkua misilitserusullugit taanna siunniunnikuugatsigu. Taamaammat aamma taanna iluatsittutut eqqaanarluni soorlu qalerallit frikadellit ammaloqisaanik taasakkagut, taava qilaluamernik aamma frikadellit, taavalu qalerallit tarajukkat, qalerallit pujukkat, tamakkua aalisakkallu issimik panertut tamakku mattaallu misilitserusunnikuugatsigit, sassaalliutigerusunnikuugatsigit, taakkua sassaalliutiginikuuagut. Aamma naggataatigullu aamma taakku palaannguit maanngaanneersut oqaatigineqartartut taakkua aamma kaffiteet palaannguillu naggataani sassaalliutigalugit. Assut iluarisimaarnarpoq. Taamatut siunniussatta ilaat, erinarsornerup saniatigut siunniussatta ilaat tamakkuninnga sassaallerneq iluatsimmat tapiisoqarluartaarneratigut. André, siulittaasutut aappaagu aalajangerneqarpoq aappaagumut ila Aasiannissasoq. Aaqqissuussisut aappaagumut arlaatigut siunnersuuteqarfigisinnaavigit? Tassa aamma ilisimaareerpaat Aasianniittaarnikuugatta. Nalugaluarpara taakkorpiaq aaqqissuussaq, kisianni tassa aaqqissuusuusussaapput uatsitulli soorlu uagut siusinarluta aallartinnikuuvugut taama. Siunnersorsinnaavakka siusinaalaarunik eqqissillutik qanoq piareersarunik aamma angukuttuussuai. Nielsine, illit peqataasimasunut arlaannik oqaasissaqarpit? Peqataasimasut assut qujavugut, peqataagassi, nuanneqaasi. Aamma ilisarisimalerlusi assorsuaq nuannerpusi. Aamma qilanaarnaqaaq peqataassagutta peqataaqqinnissapput.